29 Krishnapur Assembly Constituency ni bisingo khobjak Twikormo ADC Village, Purbo Lokhipur ADC Village, Halodia ADC Village ni lukurok Tripura hasteni Tiprasa Hamkrai Montri borom gwnang Bikas Debbarmani sak hamya wngwi tongmano dakti daktino hamwi bachai manthun hwnwi lukurok kha nangwi suri sanlaikha. Sir Bikasni bagwi chwng jotono no Ishorni bagwi bono hamwi phaitu hwnwi kaham khlaiwi chwng chati sogwi chini chwla bai bwrwi bai khlaiwi chwng chati sogwi bono kaham khe phaitu hwnwi sogwi palaio. Ishorni joratwi bono dati datino hamriwi phainani khaitu wngthung. 30 Krishnapur 9 number booth committee ni under o kwlaijak Holodia Panchayat Rongitila parao. Karon hwnkhe chwng tini mohai khlaimani hwnkhe chini Tripura hasteni chini Tribal Welfare Minister borom gwnang Bikas Debbarma sir, bo belai no public borok rokno ni bagwi samung tangmani bagwi chwng bo tabuk sak hamya Delhi AIIMS hospital kwlaijak. Bini bagwi chwng jani jani Ishorno chwng suri laikha. Bo datino hamwi phai manani bagwi chwng bono Ishorno surio. Tei bo je jaga phano tongthu dati hamwi phai manani bagwi. Aswkno hambai. Chwng tini chini Twikorma 32 nong booth ni wngwi chini BJP karyakarta hoite chwng je chini Honorable Mananiyo chini Bikas Debbarma je sori hamya wngma twi chwng Ishorni thani duaio je chwng bono doti doti sori hamwi je doti phaiwi je tei samung hung doti tei kaham khe khainani bagwi tei sori hamya wng tong khwnawi chwng belai kha dukho. Chini omo BJP de karyakarta chini omo 32 nong booth Twikormani hoite chwng bono belaino bini sori hamya khwnai kha dukho nanglai chwng tini Ishorni thani duaiwi chwng bini sorino doti hamwi phaitu hinwi chwng tini Ishorni thani prarthana khaio. Jotono chini o Twikormani je chini BJP karyakarta wngwi bono dotini sori hamwi phaitu hinwi chwng bono chwng Ishorni thani duaio. Abagwi chwng tini chwng sanjani jorao chini o jaga kaisa chwng belaini kha dukho ni tei bini Ishorni thani duaiwi bono ham phaitu hinwi chati soklaimani chwng. Hambai yaphar. Chini social media person no chwng tini o jaga moma solaimani karon hinkhe puilano chini sinimung chwng ma rinai. Chini mo 29 Krishnapur Bidhan Sabha bai khobjak 29 number ni 29 number booth part. Chwng tini oro mungma songma hwnkha hwnkhe chini o Bidhan Sabha ni sitting MLA eba minister chini borom gwnang Bikas Debbarma belai sak hamya wngwi tabuk Delhi o, Delhi ni AIIMS hospital o kwlaijak. Chwng bono daktino hamwi bwcha riwi teisa haino hai bini samungno kaham khe naikolwi khaima phaina bagwi hasteo phaiwi khaima phaina bagwi chwng chini jani jani je mani mani Ishorno chwng suriwi chwng tini bini hamkraini bagwi bo hamwi bwchai phainani bagwi chwng oro tini ma suri laio. Tai ani sinimung hinkhe Mungia Kami Soti Kendro, mo ani jotto booth ni sodosyo karjokorta rok chwng tini Ishor ni thani ma suri laikha. Khulumkha, phung kaham jotono, ani Tripura hasteni jotto lukurokno, ani bagwi norok surimani bagwi, tei ang nokni ashirbad bai ani je sakni jwngjal wng tongmani, haya wng tongmani operation success wngkha. Tabuk ang norokni surima bai nokni joto Tripura hasteni lukurokni ashirbad bai tei norokni ashirbad bai tabuk twlwk twlwk wngwi ang recovery ni hammani digi thang tongo. Norok no belai belai hambai, ani bagwi norok no, ani bagwi surimani bagwi tei ang datino phirok phai tongo tei chini Tripura hasteni joto lukurokni bagwi samung tangna bagwi norok ano sujuk rimani bagwi taisa taisa ang phai tongo. Ang koyek dinni bisingo ang recovery wngwi phirok tongo. Norokni ashirbad nawi taisa samung ang teisa phainai tei norokni ashirbad nawi samung tangnai. Norok ano hamari rimani bagwi tei ani bagwi suri laima bagwi norok joto Tripura hasteni lukurokno ang belai belai hambai rwo. Khulumkha.